Politik dinasti di Indonesia menjadi sorotan karena dianggap sebagai bentuk reproduksi kekuasaan yang mengutamakan darah dan keturunan. Hai guys, pernah nggak sih kalian kepikiran kalau pejabat gitu-gitu aja, bahkan masih satu keluarga? Nah, itu tuh disebut politik dinasti, di mana kekuasaan politik berputar di lingkaran keluarga yang sama. Padahal, demokrasi itu harusnya ngasih kesempatan yang sama buat semua orang. Bukan soal siapa keluarganya, tapi apa kemampuannya. Terus, kenapa sih politik dinasti masih sering terjadi di Indonesia? Yuk kita bahas bareng-bareng. Politik dinasti itu gampang dikenali loh guys. Biasanya dalam satu keluarga banyak memegang jabatan penting. Terus rekrutmen politiknya bukan karena kemampuan, tapi karena hubungan keluarga. Kenapa bisa begitu? Karena masyarakat masih sangat loyal sama tokoh tertentu. Ditambah lagi keluarga yang sudah lama berkuasa mempunyai modal, jaringan, dan pengaruh besar. Jika ini dibiarin, demokrasi makin gak sehat. Fenomena politik dinasti bukan cuma teori, namun nyata terjadi di Indonesia. Beberapa wilayah menjadi sorotan publik karena adanya satu keluarga yang terlibat dalam banyak jabatan politik. Misalnya di Banten, di Sulawesi Selatan, dan beberapa kota besar lainnya. Hal ini bukan untuk menyudutkan individu tertentu ya, namun untuk menunjukkan bahwa pola ini masih sering terjadi di Indonesia. Artinya, kekuasaan politik di Indonesia masih sering dipengaruhi oleh hubungan keluarga. Politik dinasti punya dua sisi. Di satu sisi, dampak positifnya seperti program pembangunan yang bisa berlanjut. Tapi di lain sisi, dampak negatifnya jauh lebih berisiko, seperti demokrasi tidak kompetitif, pemimpin baru sulit muncul, dan yang terakhir kekuasaan rawan disalahgunakan. Kalau kekuasaan cuma muter di satu keluarga, siapa sih yang dirugikan? Ya rakyat lah. Sampai sekarang Indonesia belum punya aturan yang benar-benar melarang politik dinasti. Makanya praktik ini masih sering muncul. Lalu, apa solusinya? Yang pertama, partai politik harus serius menyiapkan kader berkualitas. Yang kedua, harus ada transparansi dan pengawasan publik. Dan yang terakhir, yang ketiga, kita sebagai masyarakat harus melek politik. Karena demokrasi bukan soal warisan, tapi soal tanggung jawab. Ingat, pemimpin yang baik lahir dari proses yang adil, bukan dari garis keturunan. Sekian, terima kasih.